Sindikalismo tin retonan hopi grandi, pasobra sindikalismo mester sali na vanguardia di e desaroyo di e trahadó i su famia. E rèspèt ku e trahadó meresé, e trabou desente, si bo wak den e kon ta bisa Develop Sustainable Goals, nan ta poni den dje e trabou desente. E trabou desente, esei ta un trato mas hustu, salario mas hustu. Den mundu bo tini hopi trahadónan informal i awor aki ta wòrdu den un krísis manera esaki ta wòrdu perhudiká grandemente. E tur hende ku traha riba nan mes na e tempunan aki, e ekonomia informal a sinti un impakto hopi grandi. Enton esei mi ta kere ku si bo tin sindikatonan den un pais i bo por organisá diferente grupo, pasobra no ta solamente esunnan salariá, pero e trahadó salariá, pero bo tin tambe gruponan di hende muher ku ta den difikultat, bo tin gruponan di hubiladonan, penshonadonan ku ta den difikultat, hóbennan den difikultat. I konhuntamente nos por perkurá i trahando ku otro organisashonnan pa yuda mantené e desaroyo riba e nivel ku e mester ta. E desaroyo sosial no por wòrdu perhudiká ni den krísis ni pafó di e krísis ora kos ta bon, pasobra e e trabou i rikesa mester wòrdu kompartí den un sosiedat i no ta hustu pa e keda kon ta bisa den un situashon asina difísil ku mundu ta pasando aden ku e gruponan ku tabata tin bidanan difísil awe ta pasando bidanan mas difísil i ku risiko pa bira pior. P'esei mes e retonan ta mas grandi pero ta un oportunidat tambe pa nos drecha situashonnan na nivel lokal, regional i mundial. Si bo wak bon loke ILO ta bisando, ILO ta kere ku pa medio di diálogo ketu bai ta un instrumento, un posibilidat pa nos traha na e kon ta bisa e prevení e daño, e dolor, e tristesa, e pobresa, e manera ta bisa na spañol e prekariedat di e gruponan. No por ta asina ku un grupo, un man yen di hende, bisa bo por konta riba bo djes dedenan e kantidat di hendenan ku ta dominá e mundu akinana. E ta kla pa komprondé ku e sistema kapitalista manera ku e ta no ta sirbi e sosiedatnan na mundu.